Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv sawv daws, peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus. Ces hnub no wb ob kwv tij yuav tuaj mus xyuas peb ib tug ntxhais Hmoob uas muaj lub neej txom txom nyem, zoo li nws ob txhais ko taw mus tsis taus kev thiab nws ua lub neej no tsuas yog nyob ib ncig ntawm tsev xwb. Ces nej nrog wb thiab peb mus saib saib nws kev noj nyob thiab kev ua neej ho zoo li cas. Qhov nej pom ntawm no ces yog lawv lub zos uas lawv tab tom nyob. Lub zos ces nyob puag nram txoj hav xwb na. Ces lub tsev uas wb hais ces nws nyob rau puag pem, ob peb lub tsev puag pem ntees roob puag pem. Ces rau tog tom no ces nws muaj ob peb tsev Hmoob nyob thiab. Lub daj daj tod ces nws yog lub tsev kawm ntawv. Ces cov me nyuam uas tuaj mus kawm ntawv ces nws qov puag nram tej thiab puag pem tej qhov txhia chaw tuaj, tuaj kawm ntawv rau puag tom lub roob puag tom no. Ces qhov no ces nws hnub no tshav ntuj kub kub, ces ntsia zoo zoo li no xwb, tab sis yog los nag ces nws kuj tsaus huab nti thiab kev mus los kuj nyuaj nyuaj. Zoo li peb pom ntawm no txoj kev no ces nws yog los nag ces nws mus nyuaj nyuaj kawg li. Nyob zoo sawv daws, ces tus ntxhais Hmoob uas kuv hais dhau tas los ces nws yog tus no. Ces peb nrog nws tham saib nws npe hu li cas thiab nws zoo li cas, nws muaj pes tsawg xyoo lawm yom. Ces thov nug tus muam koj lub npe hu li cas na? Nyeej Xeem Thoj, nws lub npe hu Nyeej Xeem Thoj. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 16 xyoo. Wb pom tau hais tias koj ob txhais ko taw ces nws mus kev khwb khwb, ces wb thov nug koj thiab koj qhia rau sawv daws saib koj ob txhais taw nws yog li thaum me me los lawm na, puas thaum koj muaj pes tsawg xyoo ces nws nyob li. Kuv txhais taw ib thaum hais tias kuv yug los twb hais tias nyob nws li ntawm no. Thaum uas koj yug los ces nws twb zoo nws li lawm. Ces tam sim no nej lub tsev neeg muaj pes tsawg tus yom? Peb lub tsev neeg muaj peb tug, kuv niam thiab kuv ib tug muam. Tus muam no nws los kuj tham lus nyuaj nyuaj thiab tham lus khwv khwv li. Ces qhia rau sawv daws hais tias nws ces yog ib tug ntxhais ntsuag thiab nws los kuj txom txom nyem zoo li no ces nws mus ua tsis taus dab tsi thiab ces nws niam thiab nws cov nus mus ua hauj lwm ces tseg nws nyob tsev zov tsev xwb. Peb pom ces nws yeej mus tsis taus kev thiab nws tsuas zaum li no tej thaum nws yuav mus ces nws nrig pas thiab nws mus xwb, nws tsuas ua tau tej hauj lwm uas sib sib ib yam li uas koj puas mus tau saib nyuj saib twm thiab ne yom? Ces koj zoo li ces koj tsuas ua tau yam dab tsi ntau xwb? Ua mov tos koj niam thiab koj tus nus. Ces peb ntsia nws mas zoo, tau hlub kawg thiab yom. Thov tus tsis zoo thiab tab sis mas thov koj xav mus kev saib koj mus li cas ces peb sawv daws thiaj pom saib koj yuav mus kev li cas. Mus kev los? Koj twb xav mus kev puas yoo? Ces nws mus kev zoo li no, nws txhais ko taw ces thaum yug los ces nws zoo li lawm, ib txwm nws yeej mus li. Koj puas hnov nyuaj thiab koj mob li cas? Tsis tshua mob tshav tab sis thaum uas nws yuav tshav ntuj thiab nws yuav los nws ua rau txhua txhia ko taw mob mob thiab mus tsis taus xwb no. Ces nws sib mob raws tshav raws nag puas yog? Mob raws tshav raws nag, thaum nag li mob li tswj tsis taus thiab. Raws li peb sawv daws pom ces nws tau ces yeej tsis muaj zog thiab tsis ncaj li peb txhua tus ib txwm ces peb nrog nws tu siab kawg nkaus. Ces nws niam thiab nws cov nus los yeej hlub hlub nws, tso nws nyob tsev thiab tseg nws los tsev ua zaub ua mov tom lawv xwb. Ces raws li peb pom ces nws nyob li no. Ces ntawm no ces yog lawv lub tsev uas lawv tab tom nyob. Lawv los kuj yog ib Hmoob uas txom txom nyem thiab. Ces saib ib ncig lawv lub tsev ces kuj pom tau hais tias lawv los kuj txom txom nyem thiab txaus hlub kawg li. Ces lawv tsev neeg twb tsis muaj txiv ntev ntev xyoo los lawm, ces lawv tshuav lawv cov niam tub nyob ua ntsuag xwb. Ua li nej nyob, nej ua tej yam dab tsi ntau? Ua teb los ua liaj li cas thiab? Peb ua pob kws thiab hais tias ua liaj li no. Lawv los kuj yog ib yim Hmoob uas rau rau siab ua noj, lawv kuj mus ua teb cog pob kws thiab lawv mus ua liaj cog nplej los pab rau lawv lub cuab lub yig lawv peb niam tub kom muaj noj muaj haus zoo xws li luag tej. Lawv tseem muaj ntau yam txom nyem ib yam li uas rov rais khwv thiab ua noj ua haus los tus kuj tseem muaj ntau yam txom nyem. Thov ua tsaug rau koj uas koj tseem ho cia wb pab koj ib tog li no. Ua tsaug rau peb sawv daws txhua tus uas peb tau saib kuv zaj video hais txog peb ib tug ntxhais uas nws muaj lub neej txom txom nyem zoo li uas nws ob txhais ko taw ces mus tsis taus kev thiab nws ua noj ua haus los kuj khwv khwv kawg li. Ces ua tsaug rau peb tau saib kuv zaj video no, thov caw nej sawv daws txhua tus txhawb nqa thiab tos tos kuv cov video uas kuv yuav ua txog peb cov Hmoob uas nws tseem muaj lub neej txom txom nyem thiab ua lub neej khwv khwv. Ces thov ua peb sawv daws tsaug ntau.